guys, nanti aku mau review hotel Dallas Hotel. Kita akan breakfast di Palembang ya. Kita lihat ya. Nampak lagi ya. Oke. Nasi goreng. Nasi goreng. Tumis. Ini. Hah? Apa ya video? Iya. Sudah baca, guys. Solok ya.